5. mjesto na ovoj listi zauzima Kawasaki Ninja H2R. Jesus Christ is my nigga. Četvrto mjesto na ovoj listi zauzima Yamaha IZF R1. Jesus Christ is my nigga. Treće mjesto na ovoj listi zauzima Suzuki GSX S750. Jesus Christ is my nigga. Drugo mjesto na ovoj listi zauzima Honda RC 213 VS. Jesus Christ is my nigga. Prvo mjesto na ovoj listi zauzima Tomos Automatic A3. Jesus Christ is my nigga.